Mwancho mwirigereria Ndizi TV wa kirewia ne mambiendengia ime iyo morobere bw'ENSAKIA stowereneria nyasambia mono asengencho abira goto ikirituko lindeligia buneli asenko bagingo batenga goikali tukelimo goika elinde chaligento kere egento ekiororo na asengencho ya mabera nubwanchani bwanyasaye gocha asetole asegonto na kere ekemo yokumwirana limbia mono asigo mwancho mwirigereria ande onsi asonte on nigo kumanyinga nigo bono omurobelio bw'ENSAKIA obergo chaka kegima asenchira ingikeranu inyoranga no murobelio gocha kere tikolie biko chaka Jumatatu goika Ijumaa chinsa ni 12 goika chinsa isato chia mambia astoko bato kumanyia amange agendrete ime yorogongo urwa Gusii ense engima ya Kenya na boigo ase ense engima tunchokana ine ime yorogongo urwa Afrika ne chinse chionsi ayagendrete amangana namange wantu mwegalia nyoranga asentunda entangani nigotoko bato kuligerelia naralia ya abetega wateka litukoligoro na kogendra litukoligoro ase entunde akabiri toko bato gusukana gosoa ase ensemo ya magazeti entunde ya tato toba tugusanga naye ananamono nabarai au asiba kuba bakwanira amangana mange agendrete ase ense yetu ya Kenya asiritukulia lero tulinigesio ekenene ase nginyo turachi gutwara omwaziri woboremi ase county ya Nyamira abegotomanyia amange agendrete ime ye county ya Nyamira kusigonto no kwegenanga nabega wekerana ase studio ye studio ya Ndizi TV na otomanyia amange agendrete ase county ya Nyamira ngoranga omugabana we county unigabira ko bekemerobelio emenge kegima elinde kwene kingo sirale sector yoboremi astora chikosanganere ase oboime habagatebinga merobeli ke babwate ase omoremi we county ya Nyamira oyogendrete nemerobeli ya kera litsuko ase umoncho muri Ndizi TV soa ime yomorobere bw'ENSAKIA tomanyie ngayo yenda tobuati akorwa bali bare ase ensemo ya Nyamira county ya Nyamira bunge ya West Mugirango chinsemo cha Nyamaya chinsemo chia Miruka chinsemo cha Bosamaro bogichora bogetutu na bali niribene ase morobelio bw'ENSAKIA noti Mugirango borabu na boigo kitutu masaba karibu ime yomorobelio bw'ENSAKIA seboigo kurwase county ya Kisii tinabega abamenyi bensemo sot Mugirango abamenyi babo nchali bobasi chinsemo ime county ya Kisii na abali niribene ase omorobelio bw'ENSAKIA boigo bali bakoro chinsemo Kenya libali chinsemo chionsi chire ime ye county ya Kisii tobali nibene asidukola Jumatano buna botambezi women crush women crush Wednesday asipeko toko oranga abasubati mangana kia bagendrete bokora ase ense yeito ya Kenya asindo chenga asensemo ye mitandao abanchimbale babere omwanchi okorokunga Eve Mwingai no mwanchi ye Trevor bali botomaiti Eve Mwingai noyo no toramuroke omuliki bwa mangana enjera yekerero bose YouTuber nigo babere bakorokana babwato bwanchani obuya inyoranga Eve Mwingai mbono nonya arochigo ikemiaka 24 igo no mwana oromo kekegima around 23 years no mwanchi oye baraba kekegima babere bakora amangana YouTube ase egeka babere bakora amangana YouTube ase ega kurwa amangana corona na ende konyora baikire 750,000 subscribers engana konya bagendereire bagurire kigali no mwanchi oyo kiagera oyo omoni gakwana se screen oyo ndo mu producer mu record omwakire gentagukwana omusacho onere konye okomo guiding akyakole ebintu biyaye kolende bono igatoro chese mitandao Manga yogo sukani koruase zero oikera sekonyora baikire nigo Trevor aberera como manager y'ebintu byaya mbaka oikere rasa ikire bono iga ochira tambeke kimara kini kolende twaroche asama tukabera tataetire nigo babete bagotigana ne lieta lie channel liga chenju korwa Eve Mungai gochikonya Kenya online
Kenya Online Media umwancho muriro Ndizi TV na mocha ke biasara no muntu lakini kolende onyitori koba maiso na boko nyoranga nigo aberga gotiga isiko ase igo kimugo chake biasara no mwanchiogo enisho nae gwatwarire signature bose kwabere signature ase biasara ebyo to mutigerenga no mwanchio ne tora monere abantu ngonjeri bale akimogo chaka kende gyonsi enisho nae nga no safe yani no bwate no ekengete na mangana ndonsi arachikoba gocha kochimutu ase igo mwancho muriro Ndizi TV unereso ni nene tukwe manya litkole matukabira etirenga abanji kibao chake biasara nebwenderete bakuliringa mbabegete enjira orabe go wekenga na mangana anga bunayo mate timaiti ngaire bintu byoncholi nyole tamatukali akale muntu bale konyomana kwanyoranga nigo bakwena bakase ensemo eliokoli kibande onchura mbake elietali kibande ekialero abasubati munyale gonchorelia ekibande elietali kibande buli onye kwale onye gokoro kwa Abigael Nyanchama nonchira ne gonchorelia kwe Abigael makoli Wanjubere Ndizi TV ngabange bade bakonyomo babwate ibande ya no enkale nkonyomo balenge babwate ibande lakini rende abange babo nigo balenge kwenda baoncherelia nonyanga tato bino gakoro kumakoli bakwenda baoncherelia barokunga orokunonya onye makoli onye tato onye musacho egakoro kwa totebenga Mugaka nigo ngagonjere korwa onye kari kuru kudayana makoli elita ligonjere uliaba Diana Mugaka omusacho engane koro kinga bono konye omugako nabanga iso naende nabanga naende no mwanjio kwacho muriro Ndizi TV ayuna mangana mange akabera kinirero abinto byabere bigonjole abantu batari kwegena nabo seningi kendrete imense itwa Kenya skolende toko batebanga rende nonyanga ayonsi kagendrete nebwenrete kirumuntu abe maiso nalio tenyore ase abe tochionjolie kiregento onyorenga bono maite ekiale ro bono narolirenga nigo umuntu akubwato liketatu elieta etatu Arosi tatu ebwate elieta lyo musacho oye ebwato musubati oye ono oranyanga mwatiganire naende gentora chiko change iko negative bintu abantu atakire kurigereria nga mbaba kwenyora ase araka mwasigo mwancho muriro Ndizi TV nabo tobwati gwetera ase omtandao oito Facebook and nabo igo gwetera ase omtandao o YouTube Ndizi TV News Digital and elinde tobe tokosanga naye ase oboimase kumwancho muriro Ndizi TV na mange agendrete ime yense ya Kenya ase orogongo rwagusi and ase nabo nabora gusanga na intugwetera se ensemo ya Facebook otebinga yoto bwati obukyo yomo obukibabere tobasa gosoa ebyeka ase omuroberi bwensakia nebwenderete naye omanyo yomo oturo yomo turebabere totanga omoroberio obwensakia ntori kugwancheroso ebyeka so no monto yomo so na abantu babere elinde tobeto gusanga obuyabogendrete ime ye county ebose obuyabogendrete ime yomoroberi bwensakia boy kogenda se Facebook yao gali ndo bwate like comment copy na go share bwate gento keli mata share veka se page yao veka so mtandao elinde tobeto gusanga nabantu abange baba kumanyanga obuyabole ime yomoroberio obwensakia mborobiobo manyanga ngwese mitole manyanga nkwe manyitole amange agendrete ime yense itwa Kenya aseiko to basta ko mungiti
obego kwemanya ebieka gendra gusanga noyo mino rino tobeto gusanga nere ase oboime na boigo tobeto kwemanya amangi gendrete asendo chinga Teresa Ombogo. Good morning, watching live from Saudi Arabia. Gwakire bujana shukuru Mungu. Charo William good morning, watching live Nikolok dendani kurua sensi Kisii boy gondroche Teresa Kemunto nyasaye aiwe obonene atoki gwe ritukoligi ya job kurua Muranga amo nintegerete. Right, karibu sana. Grace Ongwenya tabanga watching live Mutalia Machakos County Virginia. Glass letenga Gwakire buya live from Qatar. Boy gondroche Jared Oyunge kurua Nyankoro ime iyomoroberio Obwakire ime ya Ndizi TV. Wego mwanchu mrena bokumbu ati gwetera sumtandao ne o Facebook job MAANGI official na bayo na boto meka engere kiao obego oto manyinga nara liaya agenrete asole na bayo orubego usangana ntwe kerengere kiao esengencho nigo omoroberi gwensaki obego chaka kegima asengencho ritko lia Jumatano elio lia chakire mwanchu no mwaka noro nigo agenrete gusuka kegima abange baino mwabwate ebirenga ao mbale bata ete konyomo mwakoyo mbale bata ete gwakana chiombo mwakoyo mbale bata ete gochake biasara tiambata binga amatuka asukire omotienyi o February oisira koera nandi manyonga no romo tienyoro mwenge pia so mwaka azionyo kubwatekerenga gete kwabwatekerenga gete iyo ikerania aso bimabuao inyoranga ebiro mbiri asensemo yao ebiro byabere bigusuka kegima ese gote amakwaire temakwaire mwanju murireo Ndizi temakwaire linde boikerania ekerenga kiao kelioga nitiko ikerania ase obogima bwa ase kolende torochenga na mange abetega ko bali chukoli igoro anene mono ekero igoro amaberera gendrete ime county ya Kisii asebo oto abata koranga omuswado ko bekwa bosiwe bunge county ya Kisii na boigo gwekigwa asebunge yo nomo MCP ward ya Ichuni Wycliffe sio chani ko bego koleta amaberera mange asobata kora ensemo yabara ikurunya bibiri bali bakomotia ensemo yaba MCA bali babete bagweti omuswado yo babete bawikirani omuswado na kobega Kisii ya sebunge county ya Kisii aseboigo ensemo yende yaberega korokanige kumwegero mugabana we county ya Kisii ase ababu ngomono na bamenyi bensemo ya Gesusu egotoka ime county ya Kisii babete bago esoke na kugikelia engana yokwegwa kweli rube MCA bwodi na beta kweguli rube ne kiama kya UDA kiligetinga kumurusia ase obo tenene ko mu member we kiame kyo engana bakagerete muna nigo yabeteke koletu asengenjo nigo momsio yo abeta ikirana asama tanga ayamo kale nekirenga gyo komu represent bose gyo komotenera omugavana we county ya Kisii ase omochango yo mochango ole korawa no mwaziri we Kisemi Ezekiel Machogo nigo babeta bagwesoke na kwimurungania na yabanga mbali go chuwancherana omo MCO bogo chiko gocherero bose gochikunererwa ase nabo gotinenegwa kurwa se kiame kyo na otebanga nigo baragendere kumusira wikira asete betiango turaranga na lia yabete kurwa sensemo ya Gusii director Abigael Nyanchama totebyango na aralia abete gakoba kurwa sensemo ya Gusii na ende tumagango ebirengere byamenyi bensemo eyo ya Gusii abamenyi be wadi ya Gusii anene kurwa asensemo ya giteri ime bunge nyari bani masaba nigo barobekana asikelia buna omo MCO bo Antonio Ngundi nigo aegwali uko kurwa ase kiama kia UDA asoko genda maminchana machiko ikiama asoko lengana bamenyi abo ayaniga go chama ega yo mwaziri we Kisemi Ezekiel Machogu wikirana aso mochango yomo ase wadi yo ase boigo omo MCA aikiranete kulende taigwa ibagano mwaziri buna bakwerera ase baganirie asikwe tengo kondemu amangana omo MCA minta wetera omo MCA ongundi keraga aleta chibesa gaiga diatirimba kakera aleta chibesa omo CS Machogwa kanga ko mali bagapi aka omo MCA mongao asengenja aleta te binto byango byasimba bono omanyire korwororo ochakire korwani omo MCA yoiga komolikera ne chama ya UDA ngasarende korwa se chama eyo abwatie chama ya ODM intuntora eka byama intunta chora te byama Gusii tirika chora byama
tumestaajabu maneno ambayo yanatendeka katika wodi yetu ya Gusii. Ya kuwa mtoto wetu ameguswa. Na huyu mtoto tumpigia kura. Sio ya kwamba alichaguliwa, tulimpigia kura akaingia. Na hiyo position yake MCA, it is there by constitution. Kwa hivyo tunapenda hivi. Mheshimiwa, tunakuheshimu, heshimu MCA wetu. Kwa vile tulimchagua. Ukimdharau mtaka watu wote wa Gusii. Kwa hivyo kuanzia leo usiweke kidole chako kwa MCA wetu. Mheshimu kabisa. Na hiyo maneno mahali imetokea. Rudisha hiyo barua, ujue ya kwamba umegusa kidole kwa omubulia mzima. Tumuwe mubulia ntogwanja na ende ntogoitaba obeto mwana ite ebichara ucha maisha ine. Yando tigeringa nenyo ochichoto sabagwa sama abere mga ntwe nyomba yomubulia ekaya kware turu obubisa butakoera. Abamenyi abo nigo bagikeria egekorekyo asebagania omwaziri gucha kubwatirana no MCA asogusira eward eyo. Ajore to mwe MCA korusaiga atakorere gasinsa egyo korweraga ari gucha komokori gasana nari suppose gukore gasana simba egekogera yaye yono natige posi yaye atakorere gasiga bukasaye ayerorie birasi merika bari mu bakore meremo nande menta bari mu chisukuru okora so ase education ese mejandere otone nororo Umuntu twakerete chikura na Anthony. Tugachora Anthony agende county atokorere gazi bari no mwesimi wa Simbarati. ntubona yo utete ko tebyo kumurikira rirube ryo kumutebi ngatige gazi aina yao ndingo manyeti ndwe tutake tongundi atakorere gazi nere twachore nere twakerete chikura bakore na gabana ntumaga na yutete ko tokorera ntoyo bra mwana itongundi amagoro atakorere meremo emyaka 5 ere nanda bachori bakoru lakini tali nyanda iske myaka ya 8 asichinga kiecho nigo batebire omo MC obona gendrete goikirania amagendero ao na igo aigwechinga kichinyororo goikirania alia ba mochorerete. Omo MCA tobwate akor kuongundi terage atokorere amagendero. Omo MCA ito asomwa koyo mabeire ase assembly yabo songo gari chipara chiaraire otorose yepara ya Naroko eimacha gwabeire bakomobunga atana korosi anye bakomoseli korwa ase chama intore tayare Gusii wati komwakira chikura nandi kune proki nandi chetani chiria nyarete. Kuripotelia igetaseni kia Ndizi TV elietaliane Mildred Momanyi. Abuna amenyi bensemo ya Gusii kutoka emyanya bali masate banga barobumbalire dikogenda no enase ochorio bokibomwakire chikuro bune block asikolende ayune gatia mangana gendrete ime ye county ya Kisii anene mono asensemo anyali bali ntwabe tokoranga nigo omubaro monene bwa MCA korwa sensemo anyali bali baba komwakira umugavana we county ya Kisii babere bakoranga nigo baba bagwaka usiba kubekesei asomuswada bukugania komuaka isiko omo konyu mugavana Robert Munda Dr. Robert Munda ingana abere koleta libere linene asensemo ensemo ya kisiasa ase county ya Kisii ase ayunara igatia mangana gendrete ime county ya Kisii asikolinde togosabanga tigomorembo baroro nabo igo okubwaterana igatia barai erire tobata okoranga amagenderero abere ko base county ya Kisii asengenjo netebanga eriogi ndiri koleta magendero ogwikaransanse na gukwana igatia barai naro amangana arabe gakoleta okuigwana na ase county ya Kisii na wekoleta amagendero ime county eyo asengencho bono ekero abarai bako babako musana na enchira engabune eyo okonyoranga oyo konyora okumia nomo menyi bwensemeyo mo menyi bwensemeyo nere okobaga konyora ni akumia na ende nigo akobaga tigumaega ase ensemo yamagendro asengencho abange babo nigo batali kwenyara kulenda barayaba nigo bale ase chinsemo abo bwate imichando ase togosika bosu nigo ase tukuligoro nige kiombe kya
Kenya National Council of Churches na boigo abaegeni bechidini au ababete bagotwara egeikaro ase ensemo ya St Vincent asikatia mangana babete bagokwanera ne chinchera chekwene kinga abantu baletari kwenya na boigo bali bakurwa ase chinsemo chiebire go bali kwinyura sabete bate banga ngochuko koira bali umuswada ase ebunge bukubanyanga abantu abonto bakunyo tango turaranga na aliaya omolikito kurwase county ya Kisii na boigo omolikito kurwase studio Ndizi TV Evelyn Osero abete gago twaliganelia ikorwa ase ensemo ya St Vincent Abigael Nyanchama tumanyanga narali abete ase ensemo ya St Vincent litigoro Nasekerenga yoko enekia obosibore ase mwanya banto awasaba bwatani korwe byombe au bitari bya serikali obomo bwechikanisa NCCK nabo igoti dini anene korwa se county ya Kisii inso moroberi omanyakantebu na mulika initiative kora waneke ombe kya USAID batiramo gosegeta ogotori wa kororoberi wa obogima asabantu bonsi asege ikaro yokoroto tai gatia mangana yo babete bakwari bagari tangani nigo baine kyasobwamo bunanachigo ikirani wa ase serikali ya county na baigo serikali nene iriyo koine kyabuna kera omo Kenya onyorire baga yobosibore asobogimobo. Leo tumekuwa hapa katika jumuiya ya St Vincent hapa Kisii kuzungumzia maneno ya memorandum ya kwenda katika Kisii County Government au na serikali kuu kuhusiana na yale ambayo tulikuwa nayo kabla ya uchaguzi. Sasa tumepitia hayo maneno na tuna mipango ya kuyapeleka mbele kwa viongozi ili wapate kuyaangalilia na kuyatimiza. Gokwanera abagotune chintakana niga babwatani abo bateba buna obunerere abwabeire bokorokana egento baganirie kebege kurigereriwa wazee na youths na orphans. Kuna shida sana haswa wazee wanapata shida kwa sababu huwa pesa zao uchelewa sana, hasipati kwa upesi. Hata sikija utapata pengine vijana wengine wako ni next of kin wanafanya mambo mengine, wanachukua pesa wasawa pati. Haswa pia orphans na watafutiwe njia ya kufanya nini ya kusaidiwa sana. Nigo baru kuboria go chasobo tumeki which kadi chekerero no bego kubwatu kwa which besa uchiasaba nto bali no borema asekeria abanke babo nigo batarigo ikera chibese cyo kubairira barabuo go chandika. Kuna kadi ambazo tulielezewa watu wa disability wanafaa kuzibadilisha zikuwe digital. Alafu pia kuna funds ambazo zinakuja kwa ofisi ya disability. Lakini wazazi wengi hawapokei hizo hela, walemavu wengi hawapokei hizo hela. Hatujui zinaingia kwa mifuko ya watu ama huwa hazikui released. Nigo baigerera chiamate chiabari barabake anende family y'abanubians asekeria bagani babe bagosirwa kubwatikana nemechane ibawetera. Familia za minority especially wanubi wanafaa kuangaziwa sana, wana mambo mengi ambayo yanaweza kuwasaidia kwa sababu kulima hawana uwanja ambao wanaweza lima waweze kupata riziki kutoka hapo. Asense moyende ni ngabwatani korwa sedini yege Islamu baba kugikeria ko musana no kwaberego ko enekiwa ase kiombegete taba Islamu ya subkem na kugania ko musana no ko goika omorio no morembe ko enekiwa ase oborai bwa Islamu. Kuwa kuna shida katika subkem. Naona kuna shida. Pata kuna mgogoro kidogo mnaona kwa shida. Sasa mimi naomba hivi kwa Waislamu wote kwa jumla wafanye utusikane ile mgogoro iko pale juu mnaongea kwa nini kwa media ifanye wasikizane. Ogo chamo irogo kwanera egatie bitambukiro byo kwegerera obosibori bwa mwanya bantone gatie merobero yaberege kogokerwa asibaboririe omorembe no botoere ruko enekiwa anene imbeye county ya Kisii. Nashukuru sana kongamano hili maana limetufungua macho. Limetufungua macho, watu wameanza kujielewa wanafanya nini na wanafuata wapi. Kwa hivyo viongozi wetu pia ninawaomba. Kisii tumekuwa watu wa amani miaka mingi na hata sasa tunahitaji amani. Ile mgogoro kidogo iko kwenye kaunti yetu. Tunaomba na Mungu ajalie hiyo migogoro iweze kuisha. Ngoripotere gataseni kya Ndizi TV, Elia Tariane Evelyn Osero.
ayuna rabete asensemo ya St. Vincent ase county ya Kisii anene mono ase omunyogo beto koreta abaigeni au anene mono bunatobeta kora mangana mange babete bakumulikira anene mono n'abantu bale no bale manaboigo abagotu tiabagotu batie kuneru chibeta kanyole chibeta chiae takobanga nigo omotengera tenga oratire chibesa chiae kwamura chibesa chiae kwamunereria nakyo konyoanga rera bagaka abangi nabagotu bagosoka korunyomba bataigote bionde akara uchikori chibesa chiri kyagera maetenga ntebyo omochokoro nabara chikomiori egento keri kyanege kenkonyora asigo ne bwenerete gakitosike chibesa chiae chibesa bakonyane chinke asigo tobwento basikerinde nga kabesa kali bakonyora kabakakobasira ase boigo ase wiki enigo omusangerekano okoretamu ababunge naboiga abawaziri koruase omurengo okenya kwanza ogenderete asensemo ya Naivasha sitikuligoro lyalengeli tuko abagabana bali kumirana naboigo osanga nensemo yeserikali naboigo ababunge anene mono igoro echinchera barachi kobwate nasoro chinga omurai wabagabana ase eliecha anwa iguru abete gateba mwana nige kyombe kia Council of Governors barachi kobwatirana na kogenda gutira oburai bwa Kenya kwanza tengo tora rango na raliaya anwa iguru abete gagoteba ekero abwate ege ikaro asensemeyo ya Naivasha. The message from the governors is this: they support your government, they are supporting the development agenda, the plan of the Kenya Kwanza, but they are urging that they be given their due space to be governors and to deliver on devolution. And I think the best way we can do that is when we work together in synergy. Look at the things that we have achieved in health when we have met halfway. The things we've achieved with cooperatives when we have met halfway. If we can just do that with the few remaining ones, in agriculture and in health, I think we can go a long way than if we started push and pulling to replicate functions and duties that can actually be carried out better by the county governments. I submit and thank you. Boigo asensemo eyonigo omurewense Dr. William Ruto abeteka tebanga nigo serikali chechi county chibonete kubwaterana ne serikali eneneli ni guikerania amagendero ga kwana asenseme yoigo nigo atebete buna nige serikali ya Kenya kwanza ekoko boko serikali chechi county na boigo niga menteze buna nigo babere bagotwara okuyibona no kuyona bagabana asebo ino abona bega tebanga mbachikwenda kwena kingankonyora bale amagendero senkwena na bada amagendero cyase chi county ndingo sia chi county ase entunda eye yobura tengo director one Abigael Nyanchama abega oto arokyango enkwana yomo raibwense Dr. William Ruto. We have had a wonderful relationship, I must admit. The governors have been very understanding, and we have also been, to the extent that we can, very forthright and very understanding. I want to encourage us to continue this spirit. Many times, I have called the chair of the Council of Governors to persuade her to see our point and even to allay some of the fears that sometimes are propagated out of context. And many times we have talked, we have resolved without any issue. Sometimes I have agreed with them, sometimes they have agreed with me, and it has always worked very well. I want to encourage the Council of Governors to continue that spirit of us working together. We will all become winners. We must never contemplate a situation where any one of us loses, because a loss by the Council of Governors is a loss of the people of Kenya. A loss by the next level of government affects all of us.
Mancho Murilia Ayunaro agenrete ase ensemo ya Naivasha ase umurai wensi agenrete kumirana n'ababunge abawaziri nabo igase tukuligoro babeto bakumirana n'abagabana ase buninchiremo yo kwene kinga nkoro tutabale emiroberi y'amagendro babere bakora ase ntundeye iyo burai nabo yokobeka emiroberi yo kegima erinde kwene kinga omo Kenya nkonyora amagendro ande onsi ase areas toko batuko sabanga tebano kubwata na kobe aroro anene mono baba kubeke mirobeli ne kone kinga chibesa nchi konyorwa anene mono chibesa chikwenda ase chi county na biko chibesa chikogenda ase chinsemo chibunge au ase ngencho kone kinga aba Kenya ngo chikonyora bali amagendro ase chinga kichibwenda tekyagara ekero maroberi ekonyorwa nige binte binge biko babikwira na maega ase ensemo yamagendro ime yense yeito ya Kenya sigo mwanchu murio Ndizi TV niko gendrete kwa tengera omuroberi obwensakia okoletwa na inche job maangi ase togendre kubwatirana nere Abigael Nyanchama iline kwene kinga chibichi chibiko na malingo wikirare ase nchira yobo ikiranu ase nkobate binga nigo mwanchu murio Ndizi TV Boigo oragendra gosanga na intwe gwetera senchera yomtandao o Facebook Ndizi TV News Digital na bayo kumbwati gwetera se page ya job maangi official obaga gosanga na intwe kerengereke na bayo tubwati gwetera sensemo ya YouTube Ndizi TV News na bayo gwetera ase namba ya 079219 na bayo gosanga 0792192384 na bayo gosanga na intwe ekerengereke na bayo totabinga yo ende tutubwati korwa na ende inki okugani kwao asitikulia yao na boko ende gutuma amaboli yao na boy gokwene kinga kwa bero usangana ntwe karenga likiase na buna naika ko batayinga ni goli tukulia tore nege sekenene asinyo ni gotoraje gotwara omwaziri obwobolemi oborubi wechinsu na boy go etugo ase amaleza Alice Manoti oyo toro no kwigana nabaga wikirana ase studio na otosanga na intwe amangana mange anene mono alengete obolemi ime ye county ya Nyamira county emerongo ene tano nemo ase ense yeito ya Kenya na bo igwabaga totebi mirobelio babera wikirania buna serikali ye county ya Nyamira ase ndo chenseme ya Facebook Dolphin Morasa banga good morning Job and Abigael, it's another beautiful day. I thank God for giving us such a new day for each and every one of us to see each other. We as my children, parents, friends, and all fans of Ndizi TV and my enemies to have a joyful day. I'm in ENSAKIA till the end from diaspora ndoche Eriko Sorokuru Kumbuni Kondani ndoche boygo Midred Mokera Tebanga follow from almost as a base with my daughter Shanice. Karibu sana Kefi Sophie Motangi following you live from Nyankongo Junction. Momanyi Ben Kisii Nyamira Busia Electronics ni kondani. All right ndoche abangi baende toto bwati ndoche boy go tomo so mikoro mabacho nyaigwanya mira bwakire buya watching you live with my daddy Mosomi Omura, my mom Agnes Mokera boy go ndoche Joshua ogate ngakoro kitengela Kajiado emambia engia as emambia ngie chire tata oga mama Irene, wife Winnie, son Junior, brother Fred, Shostariki na watu wote Wanyamarendi ndoche wego Enoch Mochere wega so asumuru birinsa watching you live from Isebania Bona bwakire buyanya sayo nganche na relate kulini yanko ni estafa yonsoka na wega sese customs Kenya na wega customs Tanzania asubuhi njema pamoja na wafunzi wote wa Border Hill Academy na watakia asubuhi njema. Siezi sahau mama Ominto Batsheba kwambuka orebyombe mwanyabando atualeri tuko nimambia engia unaro ebona watikete ba ndeto bwatia gwetera asa mtandao ito Facebook Ndizi TV News Digital na wetera asensemo ya YouTube or ensemo ya Facebook boigo abuna bana toto bwatia asechinche sego mwanchu murialia nkonanda asumo timokomo ke kolende kero nachikwirana ninchikwirana mbengo bamanyi naralia ya aerobolito asama gazeti ase emambia gato chukumulekere gazeti ya National Standard sego to basauska ngwerana tore aseka etali egetambe.
Ndizi TV. Ubwansu bw'Omugusii. Kagende kelisia tukamena mugakolo ko kufata magubo ana tata kwenda bo seminary kinende gansa bosa gana nduru for first time second time seminary ye ni chibesa yongo atete ko mufata na tata ko mufata chibesa chiangite choka bose to karange mereme endo chingane anda kora abuge gita anta kasini production yani gendre to konyoranga uno how was those days lirikale atwala ko record direct ya mwasiro ko tera ne mugojaga mangaya squeeze digital tale ngongo muntu makabe ko tera ondo jowe kasoro ondo jowe kabes yumo no wigatia bali ba etire buna na ozde buna alizo ani ongengo ngwateba wakwanire sabio kengo no nyanga papa siko na ndinga na ira makao papa siko gajete ekrale kiri aro mwana mukege uwo jeta iko ikeri kaunta onte vintegero ara kwali cassette kulibina kwa kuira alpana Africa tukabwata na mwako ndoko Fred Machoka agante keni bamura banta obwate kambanyale toro siribina na ndulio Mugusi. Gento tikerie kia sense ye buna komenya buyake bochenu na kiye kugeregeta seni kya Ndizi TV tokoretero muroberio bwo komenya okuya bwo bwiga totebe abantu abanene boka kusinone muntu ndi bwensi nabako nonya muntu ndi bwensi nonya erero iga osokonyora kwanyore head injury nabo konyoranga e problem ya gochire. Sasa pneumonia ni infection yenye inakuja, si ni infection, ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria, alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa, so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto. Kira ritko ria ijuma gochaka chinsebere goika chinsebere ne nusu chia mogoroba no semi wa manke igoro yobo chenu ubwo mobero ekoro breast cancer screening inabo omuntu atakire kuyekorera every month siku ya 10 after period obwo bekara boko gotera turi kunyara gukora mirimo yago na kige kora togotena wabira umuchando gakarekera bwagochire turi kunyara gukora mirimo iri kwangokora umwana ataraike myaka 5 mutabwati kenda gwekorerere bwika nigagokorerwa so ibintu biri abareri bwo mwana bakomukorera karo moke na bibigo shape e future yo mwana yo gujumuto okomenya okuya kebochenu ritukuri ijuma chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukuri Jumatatu chinsa isanu na ibere nenusu chiamogaso na Evelyn Osero inyora obochenu bwo mobero na bwo obonda bwao one kioboremo ugatumenya kitokana komenya mechi timuntu yomo nande nabeta
kuntomwire kumuita Ochete no mukungu ogocha konyo obali mu bwade ngai bona bakori kwira bana kwajete no bali gwara kwanya ko mo ngino ko tugo musaka Nyabeta omwana bwembe bagatebi omwana bwenguko ngai omwana bwembe bakaboli omwana Chingekero Gusii Nyangwezo ni ngenda dingokora na koire ritime kora nyore ngabi oretera abantu simanya gitinge tuabeta wanjire elio nanjire kiraritu kori Alamisi enseye monenusu ya Marogoba Chingekero Gusii tukuna gukwanira entekenene no kuinyorania igwa azetayo no boli ore na mukaye oranyora mangana manzu budaya goika abantu baitu bamanyena n'abagusii bare abantu basomibwe batwade kisemi kinyinge lakini mbabwati insoni unatobona okwerega obunobukano obukano bungwa gatumekire engagi nyani cyareko yagiye baba yagiye timoni jo magazine beni na igure beni Marogoba maokoro nsara maya batina bagubuleva engenchende omuntu ureko bana abantu abangai naenda abanne iga bare ko mwachinga njo n'echumbu cyo komenya asenga kiriaro nenga kiego chigocha kila rituko lia Aramisi wanzire nsemo nenusu mpaka ase umuroberi yo kwera Numwiroroye rituko ria Ijuma chinsa isano ne mochemo gaso nasiko gichana Omukunguzyo mazyo myaka yako manya barwero semo mwana Okunguzyo mazyo myaka yako manya barwero omwana wembe bakaboli omwana wenguko ngai omwanchumuliriria bwa televishoni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriria televishoni yao na mbeyemo yomunwa mweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enotisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikiabisi chito ekyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV omwansu bwo Gusii omurigereria bwa televishoni ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambiya muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yaito yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire asekenyuru kiao ekiotageto tumanye asubwango mono abwonda isi veke nambeye asesemi yao enoti isano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora boti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime Waswahili usema siku njema huonekana asubuhi. Yani ritukorigia nigo rikorokana emambia. Negati ya byorokereryo byeritukorigia nakagaso gensakia. Ndizi TV ntumanyete obobisi bweritukeri bigia. Nakiyekogera tokorentera omurobiryo gwensakia. Umirana na inche Job Maangi. Nenche Dorcas Kemoma. Kila ritukoria yuki uchakera Jumatatu goika Ijumaa. Uchakera chinsa 12 goika chinsa sato chamambia. Tukumanyina ralialia aire obolito ase amagazeti. Ayagenderete ase siasa. Chisemi. Dichiko. Obosombi. Nabo igo na yande amange.
wakire buya job wakire buya Dorcas na kweriganire imiyo mu rubiro rw'Ensakia Dorcas ni yariganire bene asomo rubiro rw'Ensakia na nchobo igone yariganire imiyo mu rubiro rw'Ensakia naye yariganire bene toroseri tukoriao kagende kelisia tukamana mugakolo ko kufata magubo another kind of seminary kinende gansa posa gana nduru for first term second term seminary ye ni kibesa yongo atete kumufata nada como fata kibesa cyangite cyo kabose to karange mereme endo cingane anda kora bugi gita anta kasini production yani gendre to konyoranga how was those days lirikale atwala ko record direct na mwasiro ko tera ne mugojaga mangaya squeeze digital tale ngongo muntu makabe ko tera ondo jowe kasoro ondo jowe kabes no wigatia bali ba etire kuna oze buna alizo ani ongengo ngwateba wakwanire sabio kengo no nyanga papa siko na ndinga na ira makao papa siko gajete ekrale kiri aro mwana mukego jeta iko kiri kaunta kwante vintagero ara kwali cassette kulivina kwa kuira alpana africa tukabwata no mwako no ko Fred Machoka agante keni bamura banta babwate kambanya ale toro sirivina na ndulio mugusa ine omwanchi omurigereria no manyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwo amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobole tichitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twerule gokoretera omurubire gwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania n'eki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko unabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koira nanse imeyense ya Kenya nigo tugochikukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya are ase chichiro cheito ebinto ebiya byasoira ase chichiro cheito nabigo tugochigutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense yetu ya Kenya ase tokurigereria naki obonchereria bagendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria ora chikwe manya na gukwanira asumurobrio wense yobonchoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko nakibagendete gukora obonchereria bwabo naboigo nakibakwenana ebinto koru chinse chiri cheisiko nagotekeragaiga ase enseito ya Kenya kirarituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyechamambia ime ya Ndizi TV ense yobonchoreria Lois Academy Kisii yere milimani angena milimani SDA neskuru yekerero yoboruso ibwata aborokia begiribuya iri asatoerero aborokiwa bagosomera nigo bobwete kigari cyobosombi ase bari bakurware amache yugweshibya naboigo konywa chinyomba cyakebara chinchenu kegima ribagarisa ine ryaborokiwa kokosoria negukini byegwa byabo mbabwate abarindi ase skuru yo naboigo nkurwa bari echai ya sanne na lunch kubwati bari omurubyo CBC ayerera bwango onyorali bakase skuru yo omwano abegati yabari abake bakonyora migiryo yibirenko bigoro. Hi everyone, my name is Victor Makoli, head teacher Lois Academy. In this school, we offer quality education and nurture learners' talents. In fact, this is home away from home. Tell a friend
to tell a friend. Welcome all. Nebukubakire simi ase namba enoti 52 2 mara 2 5 2 2 5 2 ayemo Gusii enoti 52 2 2 ayeme noti Lois Academy Kisii. Knowledge is power. Enyagetari ya Ram Hospital Kisii nige korwa bokoreri bobo bwenya ase ebirengo begoro. Abokoreri bakorwa ngamona in and outpatient MCH clinic kose maternity na bagokora consultation, ultrasound, CT scan, X-ray, dialysis, occupational therapy na physiotherapy. Ngobwenya bare omuchando bwa maino bwa maiso na boigo amangana yebirore. Okubarwa ogoke no kubarwa okonene. Boigomba bwate eduka ya mariogo. Ngurwa bare obokoreri bwa ambulance chinsa emeronke birenanye. Gwantra bare insurance chiko bwatia NHIF, AON, Minute, Liason, APA, Madson, Britam, Trident na boigo area ya AAR. Naboko batarera asenyagatari ya boyaram ange nekigambiro ya Kisii. Gose nabo wake simu wetrase namba 0725150744. Ram Hospital Kisii. Health first and health always. Negentekia konyori bintu byugutumika aseduka na negentekia mono konyori duka buna Capital Lights and Electrical Limited ejeko nyachitaya chiwaya nebintu binde binge byugutumika asistima nkoni abale chiwall brackets chiwaya cha East Africa Cable, CCTV, full moon, floor lights, extensions, panel lights, 4-feet tubes and 2-feet tube kisockets na room heater, chifa, snake lights, garden lights, fridge guards, chandelier lights, security lights na solar floodlights. Banyore imejumu chukisi opposite DTB Bank ange na Shell petrol station. Nebukuba kirisimi ase namba enoti 52 enoti 54 enoti mara 2. Capital Lights and Electrical Limited, where quality meets the purpose. Eskuru ya St. Anne's College ni gotogo kwa bagari okumenta ebirengo byekisemi ase chikosi au. Ndobwate ekosi ya ICT ase krengo ya certificate na diploma na boigo computerized secretarial. Ndobwate chikosi chinde buna CCTV technician, video editing and sound production, computer technician and programming, web design egatie chinde. Ndobwate amaigerio yokobugia piano na boigo ebirasi bya computer asabana ba primary na secondary na boigo bale bakorire form 4. Nigo togotoka ase chinsemo chikobwatia Kisii asamaga cha Uru Plaza egoroba ya gatatu ange ne benki ya Equity. Nyamira asamaga cha Timi Building ange na Juakali asepare kogenda yanchure. Keroka asamaga cha Cooperative Bank egoroba entangani. Ogembo wa Kenya pamoja sako egoroba entangani. Suneka amagacho a Dennis Adwea ase estedi yechigari cha Migori. Nyakoe ase chiro ya Nyakoe angene junction ya Marani. Rigoma ase chiro ya Rigoma angena Vision Point sako. Voigo branch ya Borabu ejuwe gotoka imemo choki jauri. Erio kwerikia ni goga neirie result slip ya KCSE ekebande gose waiting card ebicha ye passport na boigo chilingi 500 chyo kwerikia. St. Anne's College, a center for professional academic excellence. Gusii bono eduka ya obwanjete ya Enokem nigo yakoretero bokoreri bwa yegesiri na muno banyore asoro segerwa boro yakegima orore imechi nsamo kiri cya yogo mbarabare na yogo primary nigo bakuru bokoreri buna burya bwo kubatoka chimbego go cha setugo yani artificial insemination asokwe nyorera embego iyo iragero nyore tugengiya insira iyo wigo itali gwako na maruire ayirira
na tarira eduka ya Enokem imeyo mucho busongo ilikuwa inyorera amariogo yo gusyarira bimeri endagira neti supplement chetugo amariogo yo gusyarira ekenyambi chimbusuro amoyo ebicucu byugotuga egatia yanda mange na boko banyora imeyo mucho Kisii asinyumbeli ya Kenyoro Farmers Cooperative Society iyera angena Market Plaza Boigo urusegerunde nigorore mbarabare na Shell Petrol Station imeyo mucho Kisii eyo yakarukiru Falcon Station Boigo na boko bakira esimi Enokem Agrovet, growing healthier future one harvest at a time. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Wanchumurelia Ndizi TV na kuariri bene ase entunda yende entunda ya kabere ime yomoroberio bwensakia ase chinga kichia bono nigotoko batokumulikira naralia ya aire oborito ase nsemo ya magazeti hasta kubatokumulikira engazeti ya The Standard nawe igo ase ngazeti ya Nation to batokumanyanga naralia ya aire oborito ase amagazeti ase liduko liale rasto ko batoko chakera egazeti ya The Standard to batoko manyina liaya abere akumulekerwa ase gazeti ejo engazeti ya The Standard Niranga nomorobero chekera itkulego chakara Jumatatu goika Ijumaa chinsa ni tire 12 goika chinsa isatu chiamambi. Gazeti ya The Standard engana emwemwe tabanga dead teachers paid millions yadanga nigo ababunge bono babere bagosaba obotuki bwemegokorwo ase kiombe gekolikia abaorokia ya TSC line komanyanga ngaki konyalekana nga egati y'abalimu babete bagosiria magimabo ase emyaka ya etaiga kulende baenderete gwakanwa chibesa ne serikali asibese jibakulinga ngaichigo che asibugo turoche asigazeti eyo ya The Standard turoche umuraibwense kabete sati engembaliri gakomokwania Samson Chelugui oyore omo waziri wensemo otenete ebyombe au asebe turoche omokonyi bomurai bwensense meyende na maega yato karanga Musalia Mudavadi na boigo Susan Kihika oyoro mugavana bwe county ya Nakuru togo skabosio goika ase page ya karenga ya The Standard page ya kabene gatanga how lapses by state agencies led to Embakasi gas plant in Fareno gatanga ki mabaka kiaya ebibawo kiye bete bikorera omorero yugwateka asensemo ya Embakasi nakwira banta bange usiria amagima babateba agati ebintu bitalingo asenseme yo maite batenga nigo asabwa bwende tugotwara ebohol bose egesima kia mache na boigo enchera ekomulekiranga nkorobalinga ekumulekira na koranga ngaiye gasi yale gutumbaka kuru ekera ngana ende onse koba baba kulilia ngaiye koba twende page ya gatatu otebanga how new twist as farm linked to explosion now sues EPRA nigo bono kampuni anene mono ejuero kaine koba amo no batenelia be ensemi gasi ya rekorosi ya Embakasi bono babere bakogenda ase koti na gusabanga na komochia ekyombegia EPRA ase ogotenenia license yabo ibatanga nigo babete bakoguna ende na EPRA twende page ya kanete banga igende tekumulekera engane yuerengete aborokia bende tukokoni chibesa kolende batawendere chikwegwa nene mono bali babete bauteneni wemeremo na boigo bali babete bagosiria amagimabo ase amatuko abwango yase bono oikira bono babete gwakanwa chibesa chire chimyenye
145 nemo chimilioni chimia inye 145 nemo ase bunoroche ase page ya The Standard ndoroche nga nomo ra omotenene libwe kyombe gya TSC Nancy Macharia kale bosio bwe kamati ye bunge ka kuireneria amabolio ase boigo nigo otanga nigo nati yabere gekugwa ase inkelinga babaire bako tema gosuguma ekesi igoro yaba alimu egati ayinare gati amangana mangora we komanyi wetera ase gazeti ya The Standard ase wetoroche nga nigo abantu bane babere bakobekwa byara emaega yoko bwatwa na busi na kobiswa ku muntu oyomo ase amalieta ya Jayesh Kumar Kanjiri babete kakobwatwa na koirwa ase nchera yobo tutukanu asibonega obutuki wabiro chaka linde kwene kinga nkomanya tore kene igoro ayabete ase biche ni gotoroche abakagiro bere babete bakobwatwa kubwateranigwa na kubwateranigwa noko kwa ya Jayesh Kumar ase oyu abete gakobwatu na koirwa ase nchera yobo tutukanu n'abantu batamanyiri chitariki 14 cha February toskabozo wikase page gazeti ya The Standard page ya 5 nemo otanga Nigeria's Tinubu and Ruto Africa's flying leaders under fire nigo omuraibwense Dr. William Ruto no omuraibwense korwa sense ya Nigeria ase amarieta Tinubu bono babere bakomochugwa ase ngenje nigo babere bakolina chindege na kwenda chinse chisiko ase asa matuka mange engana yabere komochugwa asikolinde gati manyi ubamangana yechinse chisiko na bintu na mangana atonjokana ine hata banga nige gatichi sabali chichabere chikoleta magendro asigeta mbabwendre tikomochugwanga basokiritsiko ogasoka woka ingane bwena tekuligerirwa ase oboime tuske bosio goika page ya 5 na kabere ukwaniranga abatukinigo baenda dokorobo tuki igoro yechimbaratero bose amangana akiptuma betega gukora chinga kichomweli ase kwikera bono babete bagukora obutukino kumanyanga nigo abetega gutarira chinsemo au maega ataranyora ajali yaye asatenga nigo abete ngagotarira chinsemo chindagera busichi restaurant itsato atarachi konyora ajali yaye asabono butuki bogendrete irinde kumanya asoboime igoro yengane iyogosira kwaye asumu basukano wepara toska bosio goika ase page ya Kianda ime gazeti ya The Standard page ya Kianda yotanga nigo kikabono arasa kongo naende ni nabara chiko sigwechera nigo amamocha abire akora gakwira abekwe byara asengencho nigo ataraigwera oguchika we court anene mono eliko yana amangana chindemero ase county ya Nakuru igoro enyagitari abire kwatalibira linene nyagitari ya War Memorial Hospital yabere koreza gutoka no matuko abwangoiga atibako mochukwa ere naboigo no county commander wensemo eyo page ikomia socho kore gazeti ya The Standard ngikwaniranga dilemma over jailing adults who committed minors bono nigo amaboli amanga genrete ndogenrego siba abantu babeta bakora momocho kibara abana maita abantu barakora momocho kolinde kerba ikire ko babanta abanene ande kwa nyanga bande ko siro bono igo nikimina no kende getindi ase koti niko manyanga mbabenrete ko bwato mbabwerna ko bwato asingincho yamamocho babeta bakora kibara abana
ini gatia magana amolekera se gazeti ya The Standard ase kolenderi ni kwemanyia asobo ime nabo kwigore gazeti yao ya The Standard lindo bego kwemanyia naraliaya oirobo litase gazeti ya The Standard asengenjo ntuguna Ndizi TV nigo to chutelia as igoro ndurigo so asobo ime lindi to kobote kule gazeti eyo nabo kwemanyia aso mwanjo mulingo tenga abukanda to bwatu gotera som tandao ito Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya nabo kumba to gotera mtandao ne job MAANGI official nabo gotera asensemo ya YouTube Ndizi TV News nabo gotera asina mbere screen yao ya 079219 nabo 384 lindo bego sanga 92 ndoche ensemo ya Facebook atanga mwalimu Elijah Ochenge kuro St. Catherine Academy kyoga senda tukondani tamati Sheila Kemuto na Daniel Kiyondi kurwa Mokongeni Jogo tokwaligania aba ime yomoroberio Jani Moreka Kajeni Salome Onyoni Rose Umichemo na Beatrice Raturete begondo che Zakari Makoli Munginda kurupo basi Nyamaruma ime yomoroberio na Sheila Kemunto Ruth Nyabuto na Frida Yabonyi Beatrice Omachai Grace Ongwenyi Evans Ongwae na begondo che Fred Nyandieka Ezekiel Okemua Confrida Mokwana boy Alfred bin Kefroma begondo che Peter Omari korusuguta na Nyamache ni kondani wengi ndani wote buna ekomesa begondo che Wasiri Mukuu watching you live from Doha Qatar karibu sana ime ijomoroberio ENSAKIA asebon trachus ka usiku ikasi gazeti ya Nation ngana eire obolito ni yatenga State House extra budget blocked nigo omotenene liboso yo kumulekera budget abereka gotenenia oko chibesa chabere kigo sabo koruase ensemo yeke ganja ya serikali chibesa chibilioni emerongo ene na isano na ibere chabere kigo sabwa nensemo ya State House asbono abe gotenenia otebanga nigo anyolirenga chibesa nigo chitaka niga tabiringa asama tukamaiga niga chibasinge chabe chigo gotumekwa chitari gotumekwa chabe chigo sabo chitego tumekwa asenchera yobo ikerano bunoroche mutu wabo oyo agakoro kunga Margaret Nyakango nere obega gaotenenia egate chibe chigane tego sabwa as korwa sensemo ya serikali atenga nigo agotebanga nigabira ukana chibese chyo asengencho chitabugati chitarancheranwa nensemo yebunge tugoskabosyo toenda se page ya kabere egazeti ya Nation kwanera igoro nga court nullifies appointment of 2 Meru University officials wono nigo court yabirigo tinenia okoli kiwa kwaba koli emeremo babere ase ensemo ye serikali ukurwasa University ya Meru ase ekoti yabete gotinenia ekoti yabete numuna chibina ko Onesmus Makau abete ka otinenia okoliki wa okwo kwaba koli emeremo abwasengencho batarayikirania amaganyo ye serikali nigo bono otebanga boigoto tigalete imia Meru omusacho moniga beta kumuitangina na ngina koro ase ekina kyabete ensemo ya Imenti Central ingana yowichani kigima tukoskabosyo toende goika ase epeji ya gatatu tenga family demanded answers after daughter's death in Irish capital bono nigo enka emo egenda tegusabanga nigo obutukiwa bakorwa ni aserinde kumanya ekene igoro iyo mwana oyo asebiche nigo tumuroche Bridget Chemo Sop kandie oro mwana ole wakosomera umwana ufunze osomera obonas asensemo ya Dublin Ireland kolindi agasiri obugima bwaye asenchera yobo tutukano asebe toroche gorabu nigo Kenya bere gwaka
kuki gitambe kere kenene anene mono ase okorosi gwa kweli ogolinde elirabe likoene kinga ngotanga tole abana gosiria magimabo kibare abake ase ensemo kibare abake kigima tugoskabosio goika ase page ya kane nigo Ruto abere bono gakobeka aba waziri baye ase abere kubamuleka ase oboime nabo igo gutwara emikutano ya botuko ya wika botuko gati ngane gatanga nigo Ruta aende tukubulia mabulia matindi ekero bagendrete nensemo bagendrete nigikaro asensemo eyo ya Nakuru ilinde kone kinga aende tukubabulinga nchera kiturabe tukubwaterana ilinde kone kinga ngoikera nitole ukugania wa serikali tosukebosyo wiki page ya gatano agotebanga governors insist on 450 billion amid impasse nigo Ruta betega otebanga nga betega gwanchera nanga nigo ogoteigwana na nigo okuigwana egatia yaye naboigo nensemo ye bunge use ensemo ya bagabana okuigwana na kwabo nkora abakuya asebono boigaba MCA aba gabana bono batebaye guchibesa 450 billion echibabe gikirania amagendro a account tuskibuso ike page page ya gatano na kabere gazeti ni ya The Standard. State House cash plea to buy cars and build podium declined. Ni gobono egukwanira ase oboime igoro yenchera omo tineneli bwe budget asa malieta akorokwa Margaret Nyakango akabatebanga no tibe amangana ye kwa guchibeza ne bunge abire otinenia egatichibe state kwa na nugotia se ensemo ya magacho amanene yense ayo State House ayo kwa gacha yokora chigali naboigo kugora ebintu au ase ensemo eyo ase bono iga hatiringa nchibete chigwanchiranwa tali mangana abete gagwanchiranwa ne bunge eto jutabukia ase gazeti ya Nation ase ensemo ya page ya gatano na gatatu tenga gashagwa in a big dilemma as allies fight Kiambu governor bono nigo gachagwa abwate egetire kanene ekero asengenjo nigo bono iga abasani bae anne mono buna omuraiba bali numubaro omonene ase bunge ye county bunge enene ya Kenya Kimani Ichung'wah aregati yabaraiba endete korwania omugabana gwe county ya Kiambu asebono arineke barwe kenene kwenene ngakia kochi kogayania amangana ayo agendrete asensemo ya Mount Kenya inoganga Mount Kenya bego twara mabirira manga ya kisiasa anene mono asigati abaraiba bete bakomwa okoboko ndindi nyoro omwembunge bwensemo ya Kiharu buna achigotenenera enseme yo ase obocholi obonene bw'omwaka ogocha o 2020 omwaka o 2027 asigo neregati amangana agendrete amulikira asigazeti ya The Standard asikolende buna botambe tawatebinga ndoko nyara gotebyonzi abakolende naboko gendra naboko go gazeti ya Nation obo kwemanyia amange agendrete asabwe toko batogo chute na haliaya amolekire ase gazeti ya Taifa Leo tenga magavana wakaidi sheria eni gati ya mangana molekirwa nabo koti yazima hasimu wa Kwale wa Kalwale nabo igo egukwanira ase gazeti ya Taifa Leo tenga azimio yalemewa bungeni neregati ya mangana endrete amolekire asensemo ya Taifa Leo aso moncho muri Ndizi TV ngo kumanyinga nigo lituko lya lero tugochigosanga nomo
waziri wobolemi na boigo obotugi bwetugo na boigo oborubi bwechinsu asamarieta Alice Manoti kurwase county ya Nyamira tobe tukosanga amangana mangi anene mono arengete sekta yoboremi ime ye county ya Nyamira igona bakwenda gusanga na intwe amabodi agona araria ya nabige birengeri byao igoro yase county ya Nyamira bigego iki yego ika ase ensemo yoboremi asingencho na araiga na chigwikira na sensemeye elinde gusanga na intwe anene mono igoro yamangana yu onsi arengete county ya Nyamira sigo mabodi ndonsu bwate anene mono arengete wizara yoboremi obotugi na boigo borobye chinsu ya county ya Nyamira gusanga na intwe karengeri kyao na boigo ndo bwate ya sensemo ya Facebook Ndizi TV ni digital mboko mbwate gwetera job MAANGI official na boigo gwetera ase enamba yaito ya 0792192384 na bosanga na intwe karengeri kyao elinde tobe tukwimanyia mangi anene mono ayogandrate ase county ya Nyamira na boigo ase sector yoboremi ase oboime mwanchu muri Ndizi TV to basausuka ase ngencho ase kakitiri tambe ngwera nande ase studio irinde tobe tukusanga no mugani ito ase oboime igoro ye sector yoboremi na boigo mangana mangi agandrate ime yense yaito ya Kenya se to basausuka ngwera nande asegeka getali egetambe. Ndizi TV, Ubwansu.